Pini tongsekot pen pherangke amei kepapon ladak nelitum Korkanthi Constituency Committee labangso nelitum labangso amei kepapon ke lahelo kedamtang Nongherjong atumi along, Dilip Ronghang alangli APHLC asongja atum aphan hor ok pacho pen pini alangli keponthap keponphru, laso abangke alangli nangklemdundedet nangji apotlo, alangli Samelangso ahavar damsi klembangphu atum aphan chongthui damsi hor ok pajunsi hor ok pachosi alangli pini alangli kaprek asong along mate BJP along keponji aphan kebor-i. Lasi alanglitum kedun atum sitame alanglitum aning kehang pen le kedun kali, alanglitum alangli kehang pon bor-i, lasi alanglitum kedun atum an sitame alanglitum pen ako lamklar longponji, alanglitum aning kehang le kedun kali, lasi alangli keningje pon alam an labangso alam abangke nelitum Korkanthi arat kroikre lapen alangli ladak ticket nangkehangdun pen Korkanthi arat along APHLC te aticket nangkehangdun pen alangli ticket kelongle pen ajok kalili kalanglang, APHLC against kedam sar J I Kathar aphan kasorsar lahai alam abangke nelitum condemn lo. Alang Korkanthi arat atum abangke kroikre lapen alangli kethek o songja pu kalidet lapen alangli ladak APHLC along nangchepa-okdun alangli barim kali, lapen alangli nangchepa-okdun pen sitame Nongherjong lang, lapen alangli nangchepa-okdun pen alangli keklem kedam kemesen akam le nangkeklemdun kali, kedamtang ticket nangkehangdun sitame alangli kalili kalanglang sar aphan kether dam kehap dam pen ajok nelitum Korkanthi arat aphan ke, Korkanthi arat ke alangliphan ke nelitum ke ning ingsamse, lapen alangli koson tong kachematha lone, alangli kedamtang sitame alangli independent pen 2017 aningkan alangli election chedamdunlo. Alangli Korkanthi ahavar along nelitum ladak total population 22, 23,000 do, la 22 to 23,000 angbong pen alangli ahajar kelongdunji kali, apharo ta longle, alangli matro phlikep ra sirkep a-vote ansi longchot. Lasi lapuson alangliphan rat along kachetu do ma ave ma, lake ilitum thekdaklo. Tongsekot pen pherangke amei nelitum kephan nangkok ke lapu helo. Patumi Herjong, nelitum la 14 nong Korkanthi constituency labangso ahavar along Dilip Ronghang pu inut abang alangli kalili kalanglang press meet patumi nelitum aphan atheke hala nelitum a-president J I Kathar aphan sitame alangli kalili kalanglang tumi bokthaplo, labangso alam pensi nelitum nanglitum aphan pherangke amei tongsekot pen nanglitum aphan phaponlo. Lasi Dilip Ronghang aphan asonson abangke Central Committee atum ticket pipedet ong me-onglo. Atheke alangli anvet akethek, alangli anvet akechini ke APHLC atum ke alanglitum aphan, alangliphan ke nelitum ke chiki dorde. Alangli anvet akethek ke BJP along kachepachedandunji pu ke alangli ke-un ta un-e. Thekthe.